Bagus. Bagus. Nyan gét. Gét hai. Nyan adalah dalam syariat Nabi Musa. Demikian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebenarnya ka leubeh penjelasan lé Abi tanyoe. Memang meuhaba Abi keunong that, bateue haba Walid. Karena rayeuk Abi Walid. Walid nyoe lagèe tingkat keuramé lagi. Ha, ya. Nyoe Abi ka troh ka Kodim nyoe. Abu ka jenderal. Sebenarnya memang lagèe nyan. Tetapi takalon dalam kitab, sigohlom takalon dalam hadis, sebagaimana geupeugah lé Umairah, mayat lheueh tatanom sunat tilqin. Fayuqalu, "Ya Abdallah ibni Amatillah," geubangsakan keu amah. Amah sang ureueng inong. Óh lheueh nyan teuma, geupeugah, pakon geunisbah keupada ma. Geukheun lé Qalyubi deungon kheun nyan ibna amatillah. Duna tidak bapaknya, sitran alaih. Karena geutôb. Karena geutôb pakon? Karena nyang ka pasti nyoe ma teuh. Keu yah nyoe hai. Beutôi. Makanya nyang keujeuet jiciré lé awak bank batée neupeugah kartu kredit. Atén peugah kartu kredit, kartu bank, ditanyong. So, siapa nama Pak? Saya Nur Zari. Nama ibu Salia. Kok nama ibu ditanya itu yang sudah pasti, Pak? Oh, belum. Rupanya kalau ibarat Qalyubi. Olehnya meunan jih dalam syarah Syekh Abah Ramli, tetapi na dikaitkan nyan nyang abaihim adalah kepada bukan anak zina dan anak mampu deungon li'an. Leubeh-leubeh lom geupeugah, pernah dikhiarkan antara takheun antara fulan bin fulan atau fulan bin amatillah, intaha. Mengapa? Karena riwayat Tabrani daripada Ibn Abbas, annahu sallallahu alaihi wasallam qal, "Innallaha yada'un nas yaumal qiyamah bi ummahatihim sitran min ibadi." Meunyoe meunan bak ulôn tuan, barangkapeue jeuet. Tanisbahkan kepada bapak pun boleh, nisbahkan kepada mak pun boleh. Cuma pakon cit lé keu bapak, nyoe lakée meu'ah bak mak, karena mulia bak bapak. Nya, nyang keujeuet, lé geubangsakan ureueng keu bapak. Karena ikraman wa tasyrifan wa takhsisan. Karena kadang-kadang leubeh derajat bapak, sadia bacut keu bapak. Tapi hana kemungkinan najib kemungkinan. Karena mak geupacut, bah takheun cit meujan-jan. Jadi itu no problem bak ulôn tuan. Hai wat pulang kan, pulang pikir babu dia. Dan yang kurang yang apa balik tu. Ha, jadi mandua dia. Ha, dan cuma yang biasa itu nyoe adalah dengan nama bapak ya sudah, tapi yang beta dakwah tidak boleh dengan nama ibu. Ya? Ha, karena pada hari kiamat na cit hadis. Dan awak bank berkait dengan ibu cit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam. Dengan berakhir jawaban dan penjelasan uraian dari Walid, menisbahkan sidroe geutanyoe kepada baik ureueng syik agam atau ureueng syik inong, meunurot Walid bandua jeuet. Peue atra tapakai, nyang phon meunyoe leubeh sibagai takok meunyoe bak bank keu mak. Karena nyang mak pasti nyoe aneuk, keu ayah jeuet nyoe jeuet kon. Nyang keudua, bak watée teuleuki dipeugah lé Walid, karena biasa ureueng seubut nama ayah ngon seubut nama mak, bagaih weueh até seubut nama mak. Hai tanoh, nyoe si pulen aneuk ureueng inong pulen, weueh até jih. Mudah-mudahan phui na alam kubu. Mungkin di antara tinjauan-tinjauan nyang laén biet. Maka karena nyan, menisbahkan nasab baik kepada ayah atau kepada mak. Dan juga nyang jaweueb lé Abi lôn ibu bunoe, baik ayah nyan hana, karena lagée Nabi Isa, Atau memang nyang yah nyan memang hana, karena memang bukan karena hana yah, tapi hana yum yah. Neujaweueb lé Abi payah tamat. Ya Pulen binti Pulan Fajirah. Jaweueb lé Abi. Hai Pulen, aneuk ureueng inong brok. Itulah binti Fajirah lakée. Karena droe teuh aneuk si inong Pulen dan lahé gata kon karena yah teuh, tetapi karena buet curang. Man bak lôn sang sagai han tatem seubut meunyoe nyan kalimat ujong. Mudah-mudahan begitulah sebagai kesimpulan di dalam pertemuan pada uroe nyoe. Tentu sebagai lôn tuan rasa. Ya, Abu Mustafa. Hanjeuet takheun, ya Umma Hani. Hanjeuet. Ya. Ya, ya Ibna Ummi. Ya. Menurut Abu Pulo Gading. Nabi Harun, Nabi Harun meukeun keu Nabi Musa, "Ya bna ummi, la ta'khudh bi lihyati." Nyang peukiban. Keu Nabi Musa bak Nabi Harun. Nabi Harun. Bagus. Bagus. Nyan gét. Gét hai. Nyan adalah dalam syariat Nabi Musa. Demikian dan terima kasih. Teungku dan sidang jamaah yang terhormat, mungkin meunoe kheueh nyang biasa kadang-kadang na simpang siur. Na lagée meurumpok hideh. Pakon hinoe hanjeuet? Jih atoran hideh meunurot jaweub itu. Nyoe atoran hinoe. Jadi ada juga ya ibna ummi la ta'khudh bi lihyati juga nyoe, tapi adalah semasa syariat Musa. Tapi nyang teutrôh bak syariat beliau Nabi akhir Muhammad, hanjeuet lagée nyan. Kon dalam arti jih, jih salah. Berarti jih nyoe atoran baru. Rasa lôn, begitulah sebagai kesimpulan daripada hasil pertemuan pada uroe nyoe. Mudah-mudahan tambah ilmu bagi kita nyoe sebagai peserta, di mana nyang beurukon kadang-kadang dalam tokoh sai, insya Allah ka meurumpok, di mana golom batin agak-agak rinci dan pada uroe nyoe insya Allah ka